Monday. What? Monday? Monday. And mi waan go a market wid it. The fridge empty. The fridge empty. No Monday, tomorrow. What time yuh a come tomorrow? What time yuh can reach yah, Bella? What yuh seh? A Bella go carry mi. A weh yuh a do so? This go? Mi have business to take care of. Alright, then tell her what time yuh a come fi the money, mi and yuh. Yuh can ride go Sea View. Mi can't ride go deh right now, mi busy. Alright, mi go bring the money plant fi the cocoa money plant. Inna pot. Mi nuh want no money plant. Yuh nuh grow tree, a global warming, yuh know. Fucking global, weh yuh have the global warming, bro. Yo! Weh yuh have the cocoa money plant deh, yuh can't broke. Yuh can't broke. I can't come. Yeah. Can't come. Yeah. So, Bella, what time yuh a go over deh tomorrow? Jerry, mi have things a do too, yuh know. Yuh can't, yuh nuh have no time. 'Cause anyway, mi can't ride wid it because it nuh one 5 gallon pot. Put it a yuh doorway and watch it, and yuh water it and nuh gi it nuff water. So why yuh a seh yuh a tell Rosalie? Mi do want the 5,000 fi go a market a morning. Jerry, you're not going to no market. A rum Something wrong wid Bella, yuh know. She tek the whole pot juke dem and run up and down. She have no memory, yuh know. A rum yuh a go buy and cigarette. I tell dem fi lick down this guy, yuh know, man. Rum and cigarette. And we do the bathroom yesterday, I'm gonna fix up the water tank. Rosalie. Hey, Rosalie, listen to this bloodclaat. Take her. She know weh she a chat. She tek the bag a juke dem, just square mi. The one yah square mi. Rosalie, give him $1,000. Alright, yuh know what mi a go do? Rosalie, yeah. What time yuh get up tomorrow? What time yuh get up? I know where the woman get up. Go on about your business now. What time? So give him $1,000. No, mi can't give thousand. Hey, Rosalie, what time yuh wake a morning? Give him $1,000. Late. What inna the time when yuh wake? Mi live by time. By 12 o'clock. Alright, yuh know mi have to bring the cocoa money plant come up. Mi can't. Yeah, alright, come fi money. Yeah. Him can't ride, but yuh a go ride. But the plant nah go inna no pot. So yuh go plant inna pot. That inna mall. Don't know nobody can, nobody can. Mek the plant stay for one next year. Come fi money. 12. 1. Ross. 2 o'clock. A time a job lot a sell a market. Job lot weh dem walk over and sun burn down. Mi nuh eat job lot, yuh know. Jerry, you're not going to any market. You're a con artist. Hey, Bella, fuck off, no man. Fuck off. 'Cause yuh Bella nuh cook, yuh know. Bella nuh cook. Bella eat pon street side. Oi, Jerry. Yeah. Market money she a give yuh? Yeah, man, we go buy You're not going to any tomato for $50 a pound. Go and get some tomato for $50 a pound. By the time yuh reach, not even a $20 a pound. No, the farmer seh that dem a buy it from him for $20. A cigarette. Hey, hey, Bella, fuck off, no man. Rosie. Yeah, baby. Wake up earlier, 10 o'clock. The woman now wake up early fi please up and buy a rum. Him a buy John Crabati. Batty, when it batty? When it batty? But a birthday drink mi a give mi now. When him birthday? From February the 14th. Aquarius man, a good man. Aquarius man, yeah, a good man. Dem a dirty man. No, no do that, Bella. Good man. Aquarius man, a good man. Bella born, Bella born must be January and seh she Aquarius. Yeah, Aquarius. And yuh born January? January date she born. Which date she born? January, Bella. And she a seh she January date. Mi born the 24, mi a Aquarius. A February? Yeah, man, she Aquarius, yeah. So mi a Aquarius, good girl. She born January. Bella born. Aquarius, good girl, man. Yuh want mi tell her? Which part a yuh Aquarius? Yuh born the 24th of January. Yuh can chat to Which part a yuh? Rosalina, yuh chat. What kind of food yuh a go buy? 'Cause yuh not early. Mi tell her to buy one drink. What kind of food? Mi go a market go buy seasoning. Him nah go a market. And soup bone. Mi go buy soup meat. Bella eat pon sidewalk. Dem too poisonous, yuh know. A sidewalk she eat and junk food, yuh know. Don't walk and tell her like a She don't bloodclaat cook. Bella nuh cook. That's why she nuh have no husband. Mi haffi cook, 'cause mi haffi cook gi mi man. Mi haffi cook. Yuh man come now? No, him nuh deh. Him deh a foreign. How yuh a drive him car? Yuh chat too much. She a drive yuh father. Chat, hey! She a drive her father car already. Hey! Stop that, Jerry! I know. Jerry! She a drive her. Fuck off, no man, mi nuh go. Paparazzi, leave mi alone, no man. Paparazzi. Jeremy, Jeremy. Hey, Jerry, come off a man name, no man. Hey, look at my man, so. Yeah, yeah, him not. Yuh have a boyfriend? Jerry done, no? Sometime if yuh done inna Mi nah have bloodclaat done. Hey, this a public things we do, yuh know. We do public, we don't do private. Talk to Rosalie. So Rosalie can't wait about 10 a morning. Mi waan go a market. 10. Mi waan go a market, man, go buy, mi waan boil soup tomorrow. You're not boiling no soup. This bloodclaat I see, man. Mi get tired of her, yuh know. Mi waan buy soup meat. She seh yuh nah go a market, yuh a buy rum. Nuh fi dat this, yuh know. A John Crab she don't cook. And a pack of cigarette. Bella do not cook. A sidewalk food and Kentucky and Burger King and Island Grill. Nobody nah believe that. What? A regular mi cook come give. Yeah, yuh cook, but Bella, I seh Bella mind, Bella mind. I seh her sister cook fi her. My sister cannot cook for me. Mi cannot follow Bella world. Yuh chat too much. I don't know when fi chat. Yuh, mi tell yuh seh stop talk bout man. Stop talk bout man pon social media. Yuh hear mi tell yuh? And yuh and my man pon social media. Stop it. Bella my boss. The whole world, Bella my boss. And my manager. Bella, mi tell yuh bloodclaat something. So yuh a come fi the money or Bella come? Go come because she seh she busy. She a sell bleaching soap and bleaching cream. She seh she busy. What time? 10? 11, 12. Yuh go fi the money. Mi nuh want yuh right. Yeah, I can't go fi the money. Well, if I can't, I can't the plant, yeah. The money cocoa plant. The woman seh she nuh want a plant. A global warming, yuh know. We have plants. Yeah, take it, Bella. Yeah, take it. Bella. Yeah, fresh oxygen. Eh? Yeah, 'cause yuh know, if him a come, yuh know him go and carry it. And when mi seh mi nuh want it, make him carry it. The money fi somebody like this, carry it come. Nobody seh, yeah, take it inna good plant, inna. When yuh have the plant, they can't broke. It's a money come, come, nuh want broke. Cocoa plant make yuh can't broke. Fuck off. And Rosalie, what time fi check yuh? What time fi check yuh? Money make unu switch, yuh know. What time fi check? 12 o'clock. All right, mi a come 12. Bella, a 12, yuh know. Money make yuh switch. A 12, yuh know. Anytime left my house, we got Rosalie, 'cause you're not going to any market. What wrong with that pussy hole, eh? So yuh want mi bring yuh go market? No. So why yuh nuh want mi bring yuh go market? Yuh want carry mi? Fine. Yuh nah go no market. No, so what wrong with this girl? She take up and down, she take the joke. I square mi now, the virus, COVID-19 is out to the money genetic code. And dem joke joke up and run up and down all of Europe, all about. So she nuh have no memory. They tell, so she a buy yuh one drink. Stop tell woman about market because you're not going to any market. You're not, you're lucky. Fuck off. You're like con people artist. Are you say so? Are you the con artist? Yeah, con artist. Yeah. Hey! My boy, mi soap. Rosalie, 12 tomorrow. So where yeah. You say happy birthday? Rosalie? Eh, Rose? Yeah. Yeah, baby. The woman, tell the woman. Rose. Yeah. All right. Hey, yuh have a program a come pon this thing, yeah. But when the people dem send the money, social media nah forget nothing out of it. Tell Bella, 'cause Bella nuh even know. 'Cause when yuh get the money, social media take half of it. Yuh have a program now where dem can put the money in a. But dem nuh get none. Dem get none of the money where they social media. A Trump own it, yuh know. Him buy it from a China man. No, the money where yuh get. Mi a talk about if yuh get no crutches fi yuh birthday. For about, how much year mi? For about 6 year. So long? And the virus, a one time Pinky give she a bawl seh she nuh want no man. And mi hood too big. Jerry, I too like her. And mi can't see. She tell Betty. Betty seh, I tell her, "Nah come for Jerry, no, Jerry look so much and him hood big." She tell Betty that. Betty tell mi. Seh, "Yeah, I know. Mi nuh for 6 year, but mi nah worry about that." Jerry, I don't want no woman, 'cause we don't want no woman. We don't want no woman. Anytime mi want drop asleep, when mi want drop asleep, mi think about woman. And mi drop asleep. Mi think about my past lover dem. Think about my past lover dem. Jerry, yuh hood dead? What? Yuh hood dead? Oh, mi hood fi go dead. And mi a drink roots. You know, mi a bring a roots. You want a roots to get sexy? You want roots? Rose mek yuh fish. Ask if it would Weh yuh think my roots?